Ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Titiang saking kelas 12 MIPA 3 jagi ngaturang kekawin Wirama Manda Malon. Stutinira tan tulus. Sinauran Paramarta Siwa. Pangastawan Ida Sang Arjuna nurung mawasta puput kacawis olih Ida Batara Siwa. Anakku wus katon. Abimatan tetemun tekabeh. Cening pianak bapa, suba sinah sarat i déwané, pangguhang i déwa makasami. Hana panganograhanku. Sadu sakti winimba sareng. Né ada paican bapa, cadu sakti marupa sanjata. Pasupati sastra kastu pangarania nihan ulati. Pon pasupati kalumrah wastanyané né durus cingakin. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.